Şimdi bu sorulan sorulardan bir tanesi. Ben horlama hiç yok, uyku apnem var. Böyle bir şey yok. Uyku apnesi horlamanın büyük abisi. Yani önce basit bir horlama olarak başlıyor sorunlar ama kişi kilo almaya devam ettikçe, kötü alışkanlıklar devam ettiği sürece, özellikle vücut kitle indeksi arttıkça basit horlama yavaş yavaş daha ağır bir durum olan uyku apnesine dönüyor ki bu hayatı tehdit eden bir durum. Çünkü kalbe yük biniyor, vücuda büyük yük biniyor. Kalp hastalığı, şeker hastalığı, birçok sorunlar bu uyku apnesiyle ortaya çıkıyor.